Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Acara, ofisialmente inaugura Rádiu Komunidade Defisiente Timor-Leste, kuarta-feira, loron 24 fulan Novembru, tinan 2021. Loos duni, kuarta-feira, loron 24 fulan Novembru, tinan 2021, komunidade defisiente Timor-Leste hakerek istória foun liuhusi prezensa meius komunikasaun sosiál eletrónika, Rádiu Komunidade Defisiente Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Acara, reprezenta oitavu Governu Konstitusionál, inaugura rádiu loraik ne'e. No hahú ohin rádiu komunidade ne'e bele ona tatoli liu ba Timor no ba mundu liuhusi anin. Inaugurasaun rádiu komunidade ne'e hala'o iha edifísiu Fundasaun Aisaun, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Iha nia diskursu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Acara hateten, governu kontinua suporta meius komunikasaun sosiál, espesiál rádiu komunidade. Prezensa Rádiu Komunidade Defisiente Timor-Leste parte ida husi governu nia kompromisu atu fasilita sidadaun ho defisiénsia espresa hanoin, asesu informasaun no fó sai informasaun ba públiku. Entretantu, Diretór Nasionál Promosaun Dezenvolvimentu Média Lokál, José da Costa hateten, ekipa tékniku husi Diresaun Promosaun Média Lokál asiste estabelesimentu rádiu ne'e ho frekuénsia 102.30 megahertz, bazeia ba planu no nesesidade husi ema ho defisiénsia sira. Oke, ohin ita ofisialmente lansa rádiu komunidade ba ema ho defisiénsia, frekuénsia 102.30 megahertz. Entaun, o lansamentu ne'e signifika katak rádiu defisiente eziste ona iha Timor-Leste, maske ninia área kobertura sei iha Dili. Mas ba oin ita sei mellora de'it tan oinsá bele akata mós iha munisípiu Dili husi, por ezemplu, ita hanesan rádiu komunidade ita halo ne'e, streaming, por ezemplu, website ne'e, ita planu ba oin, tanba SEKOM kontinua akompaña polítika, ita akompaña atu mellora de'it tan rádiu ne'e, liuhusi formasaun programa, liuhusi formasaun téknika atu nu'usá ninia sustentabilidade ba oin ne'e tenke iha. Ne'ebé ita garante tanba ita investimentu. Ne'ebé polítika ba SEKOM nian, iha movimentu kontinua apoiu rádiu ne'e ba oin. Entretantu, Prezidente Konsellu Rádiu Komunidade Defisiente Timor-Leste, Gaspar Afonso, sente orgullu ho prezensa rádiu ne'e. Primeiru, ami orgullu, ami-nia ezijénsia ba SEKOM atu kria kondisaun ba ami-nia ema tékniku sira. Jornalista, jestór, buat sira-ne'e, imprensa, i kria kondisaun. Labele lansa rádiu sira seluk. Sira haruka lansa hotu tiha, fila, ema seluk mak fó an ba mate. Partisipa iha serimónia lansamentu ne'e, Autoridade Nasionál Komunikasaun, Vidigal dos Santos Gomes, reprezentante MAPCOMS, parseiru, konvidadus no ekipa rádiu nian. Prezensa Rádiu Komunidade Defisiente Timor-Leste mak ita-nia esperansa. Oinsá nia jestaun iha futuru? Oinsá ita-nia kontribuisaun atu rádiu ne'e nafatin tatoli nia lian liuhusi anin? Husi Benicia Martins, ha'u hamutuk ho ekipa televizaun Timor Post, ho reportajen.